Okey tuan-tuan, jadi kita boleh mulakan pembelajaran kita pada hari ini dengan slide ataupun video yang pertama. Kita akan cover basic knowledge terlebih dahulu. Jadi bagi mereka yang dah ada basic knowledge, tak mengapa, you go through satu sekali lagi dan you tengok jika ada yang you tertinggal sebelum ni, dan kita boleh koreksi balik bersama-sama. Okey. Okey, ini adalah personal coaching #belajar sampai pandai. Okey, kita akan ajar dia sampai pandai macam saya lah, sekurang-kurangnya. Okey. Dan okey. Okey, objektif daripada program ini, program PC yang saya organize, saya organize ni adalah untuk anda mudah faham. Sebab apa saya kata supaya anda mudah faham? Sebab saya dah mengalami sesi ini adalah lebih kepada apa yang telah saya lalui dalam pengalaman saya dalam trading. Okay, so kita nak anda mudah faham, belajar slow-slow sampai pandai, dan bila dah pandai baru boleh masuk grup. Okay, grup tu pun saya tak buat lagi. Saya tunggu anda semua berada dalam tahap yang saya puas hati, dan kita akan buat grup untuk anda semua. Okey, ini adalah setting indicator. Okey. Setting indicator, kita ada untuk setting indicator tuan-tuan, kita menggunakan Bollinger Band dan juga moving averages. So inilah yang bagus ni tentang BBMA. Okey, sebab apa dia menggunakan indikator yang pengalaman saya bila saya bermula dengan forex pada tahun 2005 tuan-tuan, 2005, kita lebih kepada custom punya indicator. Maknanya kita kena purchase dekat luar, dan tidak semua trading platform itu dia boleh support. Okay. Tetapi bila menggunakan BBMA, dia lebih kepada common indicator, yang mana you boleh jumpa dekat mana-mana trading platform yang ada, online basis ke, ataupun MetaTrader ke, ataupun Marketiva. Dulu Marketiva. Okay, masa zaman saya dulu 2005, kita menggunakan Marketiva. Okay, itu semua otot-otot lama-lama lah. Okay, so kita menggunakan Bollinger Band. Setting 22 apply to close, dan kita ada untuk trend line kita moving average 50, exponential apply to close. So ini dua adalah benda yang paling penting sekali. Okay, ini adalah yang memberikan gambaran kepada you punya full diagram. Okay, full diagram. Dan kemudian kita ada linear weighted moving averages. So kita ada high, setting untuk high 5, linear weighted apply to high. Kita ada juga 10 linear weighted apply to high, dan kita ada low, period 5 linear weighted apply to low, dan juga 10 linear weighted apply to low. Okay. Kita tengoklah contoh. Ini adalah macam mana kita nak setting indikator kita. So ini adalah practical. Okay. Yang pertama sekali kita akan ada, okay, kita akan ambil Bollinger Band yang pertama. Okay, di period kita ada 20, dan kita akan pilih warna hijau. Jangan ambil tebal-tebal sangat. Okay, kita ambil kita bagi gelapkan sedikit. Okay, ini adalah Bollinger Band. Okay, setting default saja. Okay, setting default, period 20, deviation 2, apply to close. Okay, you punya color, you nak color apa suka hati you lah. Then okay, and then kita ambil trend line. Trend line kita akan ambil moving average, kita akan ambil period 50, exponential, dan apply to close. Kita akan buat tebal sikit tuan-tuan. Dan color tu kalau color yang gelap. Color yang gelap sebab kita nak bagi nampak masa bila candle akan break trend line itu. Okay. So sekarang kita dah ada trend line. Nampak tak trend line? So apa yang you nampak daripada sini?
So kebanyakan price bila dia berada di bawah trend line, dia berada di dalam keadaan downtrend. So apabila price berada di atas trend line, dia lebih cenderung untuk uptrend. Okay, so ini adalah kita punya trend line. Nampak trend line. Okay, dan kemudian kita akan masukkan untuk period 5 linear weighted apply to high. Bila apply to high, kita akan ambil color merah. Sebab apa color merah? Sebab kita nak ambil sell, position sell. So kita kena ambil merah. So dia akan jadi rational dekat situ. Okay, kita akan ambil garisan putus-putus. Okay. Dan kemudian kita akan tambah satu lagi 10 linear weighted high, dan kita akan ambil lebih tebal sedikit. Okay. So you boleh nampak bila mana ada crossing di antara garisan 5 dan juga 10, itu adalah tanda untuk you prepare zone re-entry. Okay, prepare zone re-entry. Sekarang ini kita akan tambah untuk moving average buy. Okay, bila buy kita akan setting 5 linear weighted apply to low. Dan 5 setiap kali period 5 kita akan buat garis putus-putus. Dan untuk 10 kita akan beri sedikit ketebalan pada line tersebut supaya kita boleh nampak crossing. Nampak? Dia buat crossing tuan-tuan. Nampak crossing, first cross, kita dah boleh entry, kita akan dapat profit at least 80 pips. Okay. So basically ini saja kita punya indicator yang kita pakai. Saya tak pakai banyak-banyak. Okay, saya tak pakai banyak-banyak sebab nanti sukar untuk kita set baca. Okay, kalau kita masuk stochastic, kita masuk RSI. Saya sampai sekarang pun saya tak pandai baca. Saya tak reti nak baca. Jadi kalau saya tak reti nak guna, saya tak reti nak guna dan saya takkan pakai. Semudah itu saja. Okay, you pakai apa yang you tahu. So kalau you tak tahu, you jangan pakai. Okay, senang. Okay, jadi so sekarang ni kita dah habis practical pada chart untuk setting indicator dan kita go to next slide. Okay, ini adalah full diagram. Full diagram BBMA. Okay, bila you sebut tentang BBMA, ia mestilah bermula dengan full setup. Okay, full setup itu apa? Okay, full setup itu adalah extreme. Extreme itu muncul memberitahu kepada kita bahawa trend itu telah selesai. Okay, trend telah selesai. Okay, kejatuhan, tengok dekat sini, kejatuhan telah selesai dan dia akan naik membuat TP wajib dan dia akan turun membuat MHV. Pada ketika ini kita tahu akan munculnya CS arah dan membuat re-entry. Okay, dan dia akan naik membuat momentum sehinggalah munculnya ekstrim sekali lagi dan dia berbuat TP wajib dan pada ketika itu dia membuat MHV. Okay. Saya nak bagi tahu kat sini okay, anda yang di bawah personal coaching punya group. Okay. Main majority, okay, majority trader, okay, termasuk saya tahu termasuk anda semua. Majority trader kita baca pada full setup. So bila kita jumpa MHV, kita akan masuk entry. Bukan macam tu.
So this is the biggest common mistake yang kebanyakan trader BBMA buat. Kenapa BBMA ditinggalkan? Kenapa orang lupakan BBMA? Kenapa orang rugi dalam BBMA? Kenapa orang trade salah dalam BBMA? Kerana kita diajar, okay, dalam video-video yang kita jumpa dekat YouTube dekat luar sana adalah full setup. Okay, full setup. So full setup ini bukanlah every time you jumpa full setup you masuk entry. No. Perasan tak tengok? You cuba tengok dekat sini. Ini ada apa? EMA 50. So bila ada EMA 50, kita tahu dalam chart ini, you tengok dalam chart ni, you nak masuk buy ke you nak masuk sell. Kita ada dua MHV 1, MHV 2, kita ada dua candle arah. Candle arah yang pertama dan candle arah yang kedua. You ada dua candle arah, dua MHV. You tengok betul-betul dalam chart ni. You nak masuk buy atau you nak masuk sell. Nampak? So dalam chart ini dia dah bagi tahu dah. Dia akan masuk sell. Kenapa kita nak masuk sell? Kenapa kita tak masuk buy? Sebab kita nampak sini trend line. Yang saya bagi tahu tadi, trend line EMA 50 itu adalah major trend line. Bermakna apa-apa saja yang berada di bawah EMA 50, kita tahu dia adalah dalam keadaan sell, downtrend. Sebab itu kita menunggu. Kat sini ada 3S tu, sabar. Kita nak sabar untuk menunggu retracement berlaku dan CS arah sell berlaku untuk kita masuk entry sharp shooter, orang kata kan, sharp shooter. So inilah sebenarnya you kena you kena alert. Saya ada few friends yang apa, ada trader yang bertanya, dia screenshot dia punya entry ya, macam ini lah, macam ni. Dia masuk buy dekat sini, naik. Dia kata dia dah masuk sell sebenarnya. Dia masuk sell, dia target benda ni nak turun, tapi dia dah masuk buy. Okay, dia masuk buy. Contoh saya bagi tahu. Dia masuk buy sampai atas ni, dia berharap supaya dia jadi swing ke atas. Dia jadi swing ke atas, okay. You punya common mistake. Okay, you trader di bawah PC punya coaching punya group. I nak you tengok satu benda. Okay. You kena fokus pada MHV di zone re-entry. Selain daripada zone re-entry, you jangan tengok MHV tu. So this is your first homework. Okay, you cari semua MHV pada zone re-entry. Pada zone re-entry. Because kalau you tengok full setup pada selain daripada zone re-entry, you will end up yourself floating, hit stop loss or even MC. And that is the technique harapan. Okay, contoh saya masuk buy dekat sini. Saya masuk buy, saya tengok okay, dia dah naik. So dia sedang buat re-entry, momentum re-entry. So kita akan anggap dia akan naik ke atas. Tetapi what happened was price break balik ke bawah dan membuat CSR yang baru, dan kemudian dia jatuh. Dia jatuh, tuan-tuan. Nampak? Dia jatuh. Okay. So bila jatuh, kita cakap okay, mungkin dia sedang membuat MHV, but no, dia sedang membuat validation re-entry di time frame yang lebih besar. Okay, because bila kita tengok sini price bermain dengan EMA 50, ini adalah time frame yang kedua. So ini adalah time frame yang kedua. So bila time frame yang kedua, time frame yang ketiga, dia bermakna dia sedang membuat zone re-entry. So ini yang orang terlepas pandang. Okay, you yang sedang menonton, anda yang sedang menonton video ini, of course, semua kita pernah membuat kesilapan ini. Kita pernah
membaca secara terbalik. Kita baca secara terbalik. So ini yang saya nak clarify. So ini yang saya nak you pegang. Okay. Stop making a silly mistake. Stop making a careless mistake. Okay. So you kena tengok MHV hanya pada tempat zone re-entry. Selain daripada zone re-entry, you abaikan. Because kita nak trade. Kita nak trade untuk profit, tuan-tuan. Okay. Saudara-saudari, kita trade untuk profit. Bukan kita trade untuk suka-suka. Because this is a trading, this is not a game, this is a job. Ini adalah pekerjaan yang mana boleh membawa pendapatan, income untuk you, family you, diri you. Okay? So you have to remember, this is the SOP. Zone re-entry, then you cari point full setup. Okay? And then, full diagram. Apa itu full diagram? Okay? Full diagram adalah perjalanan trend keseluruhan. So the main punya diagram trend adalah pada full diagram. Panduan major trend. So you akan tahu untuk time frame yang ketiga itu ke mana dia nak pergi. Okay, time frame yang ketiga ke mana dia nak pergi. Dan kesilapan trader, kesilapan trader dekat sini adalah saya ada beberapa pengalaman saya berjumpa dengan beberapa trader-trader yang mereka sering menukar time frame 1, time frame 2, time frame 3 selepas membuat entry. Masa open position tu, so kita masuk, contoh kita tengok 1, 2, 3, kita masuk. And then tiba-tiba kita tukar. Bila kita tukar trend, time frame, ini macam naik. Tapi yang tadi sell. Yang tadi sell, ini turun. Dia jadi kalang kabut. So you confuse. You akan confuse dengan you punya own trade. Okay. So itu adalah antara kesilapan trader. Dan yang kedua adalah bila kita masuk dalam media sosial ataupun group. Okay. Ataupun grup apa-apa saja grup lah. Okay. So kita, contoh macam kita, masa saya mula-mula dulu, saya lebih kepada scalping. Okay, scalping ataupun intraday. And then bila saya masuk grup, ada trader yang bagi signal untuk swing. So bila dia bagi signal untuk swing, bila floating dia boleh bertahan. Tetapi kita yang intraday, yang swing, kita yang scalper ni, kita akan jadi goyang because kita punya equity sikit. Equity kita sikit. So, kalau swing, saya kena pastikan saya akan masuk pada entry yang betul-betul at the top ataupun at the bottom. Supaya kita punya floating itu minimize. Okay, minimize kita punya floating. So, kalau my best advice is, you as a trader, you before you open your position, sebelum you buka you punya position, you kena tahu you nak masuk cara ataupun pattern trading macam mana. So you nak scalping ataupun you nak intraday ataupun you nak go long for swing. You kena tahu benda tu. You kena tahu. So kalau you tak tahu, you akan jadi masalah. You akan jadi masalah. Okay? So this is the first part that you kena tahu. Okay? Contoh, we go for the practical pada chart. Okay, contoh. Kita ambil daily. So this is the main diagram. You tahu. You ada arah, you ada re-entry. Okay. Dan you tahu dekat sini akan ada point untuk MHV berlaku.
Okay, MHV mungkin akan berlaku because trend dah re-entry dan dia mungkin akan bermain dan dia tidak berlepas previous punya support dekat sini, dan dia mungkin akan buat kenaikan re-entry yang terakhir, dan re-entry ini mungkin akan tidak berjaya break MA10. So itu tanda-tanda MHV dan ketika itu dia akan buat satu arah yang baru. Okay, tetapi tidak. Okay, dia breakout dekat bawah. So dia akan buat continuous punya momentum dengan re-entry. Okay, dan turun sehinggalah dia membuat ekstrim di sini. Dia membuat re-entry di sini dan dia tidak berjaya break last support. Dan ketika itulah, instead of dia buat dekat atas ni, okay, instead of dia buat dekat atas ni, just like I mentioned tadi, dia buat dekat bawah sikit. Pattern yang sama tuan-tuan. Okay, so bila kita masuk sini, kita beranggapan okay, bila trend nak habis dia akan buat re-entry dan dia tidak akan break, dia akan buat MHV dan barulah keluar candle arah yang kokoh. Okay, tetapi dia tidak, dia breakout di bawah, and then dekat bawah ni rupanya dia buat. So ini adalah full diagram. Okay, untuk daily full diagram untuk daily. Trader-trader yang menggunakan intraday, gunakan daily sebagai time frame yang ketiga. Okay, you punya time frame yang ketiga, you mesti gunakan daily. So until daily ini complete, then you can shift you punya entry punya plan. Okay, entry punya plan you boleh tukar. Okay, kita tengok so ini daily. Kenapa dia break dekat sini dan kenapa dia MHV dekat sini? Cuba tengok dekat weekly tuan-tuan. Nampak? Okay, dekat weekly sini dia baru re-entry. Nampak? Dia naik buat re-entry, dia turun. Dekat sini baru nak buat momentum. Dia terpaksa turun. Mana ekstrim ni tidak valid. Okay? Dia buat ekstrim dekat bawah. Cuba tengok monthly dia buat apa. Nampak tak? So monthly ni memang dia target. Dia punya target adalah di mid BB. Okay, dia target dekat mid BB. Sebab tu dia turun. Itu kalau you follow okay, you follow daily sebagai time frame yang ketiga. Okay, seandainya okay, you follow daily sebagai time frame yang pertama. Okay, this is where you looking for, you mencari buy punya re-entry. Okay, so this is you punya time frame yang ketiga. Example contoh, you tengok sini. Okay, contoh ini adalah re-entry. You nak cari re-entry buy. You tengok dekat sini dah ada dah you punya signal. Okay, dan you dah TP dah. Apabila selepas re-entry candle tidak berjaya naik melepasi MA10. Candle selepas re-entry tidak berjaya melepasi MA10. So ini yang you perlu tengok. Okay, dan kita buka di time frame yang kedua. Di sini ada ekstrim. Okay, dan dia naik dan dia cecah pun dekat sini. You tengok di time frame 1 apa jadi tuan-tuan. You nampak? Dia turun, dia naik, membuat arah kukuh dan tidak berjaya melepasi MA10. Okay, instead of dia buat MHV, dia buat terus candle arah dan tidak berjaya melepasi MA10. Dia buat re-entry dan terus naik. So ini adalah trend untuk buy. Okay. So ini adalah signal untuk buy, bukan di sini, tetapi di sini candle arah yang ini. Okay, candle arah yang ini yang give you signal untuk set up re-entry buy di monthly. Okay, so kalau you masuk sini berapa you dapat? Dia dapat banyak dah tuan-tuan, tak terkira lah. Okay, just for a single re-entry di re-entry zone, swing re-entry zone. Okay, so kita tengok balik full diagram. Okay,
So kita rehat dululah. Okay, sebab dah 25 minit. We take a break. Okay, and then mungkin kita sambung kepada part 2 lah. Okay, kita akan sambung ke part 2. So, you yang nak tengok video ni, I nak you sit back. You try to memorize ataupun you try to back test. Okay, di mana full diagram yang you boleh pegang. Okay, you pegang, you decide. Okay, you nak pegang full diagram di daily, you nak pegang full diagram di weekly, or even monthly, or even H4. Okay, for those yang depo below 100, you have to pegang H4. Okay, but advisable you depo 100 USD and then you boleh pegang daily, because one single entry you boleh terus profit. You tak perlu layer banyak-banyak. Layer tu kemudian punya section. Okay, at advanced section kita akan share dengan you guys macam mana nak layer. Okay, but then one single entry you dah dapat zone re-entry, you dapat validation, you masuk and then you terus profit. So you got nothing to worry. Okay, so kita rehat dulu and then anything kita akan sambung di part yang kedua. Okay, kita akan sambung part yang kedua. So in the meantime, you guys boleh backtest, tengok you own trading plan. You jangan refer kepada mana-mana group for the time being dalam proses PC punya coaching punya session ni. You stop referring pada mana-mana group, because those people they akan influence you punya entry. So I tak nak benda tu. I nak you sendiri have your own confidence based on what I've showed you, apa yang saya dah share dengan anda semua. You boleh decide by your own. You tak perlukan orang luar, you tak perlukan saya pun. Bila you dah faham betul-betul ilmu yang saya share dengan anda semua. Okay, so kita rehat dulu, nanti kita sambung pada part yang kedua. Okay,